Paat kallutama ka või? Kuisest? Ei, sa pead sidur ära lahutama. Tüppa rooli taha. Lauta sidur ära, tõmba see kang taga. Täitsa nii lõpuni taha, kui läheb. Nii, nüüd on see sidur üles. Vaata, kas läks sisse. Läheb. Nüüd natukene pööret kanda, siis läheb kiiremini. Nüüd kui lõppu läheb, vajuta sidur alla. Ja lükka kang ette. Siis lükkab välja ja põhjub pumba. Nüüd on see sidur üles tagasi. Ei tule alla. Ei, ta ei veel ei tule, sa pead nuppu vajutama. Sidur alla. Alla. Toi on nii kova all, kui ma kasti alla lasen. Mis see? Toi on nii kova all, kui ma kasti maha lasen. Mis alla? Sest muidu sa paned ta tõstma kohe.